thektang nam tame lason direct direct pon thorthor pute hedi gear ta lasting telo lapen pene hedi mo aphi ta ekdom loose lappo, klo lakpo. Gear kelar nai ta hijuk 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 si pu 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 pu. Pian pan nanglang hala atum abang jo. Non la ko-an ya ban atum agari abang si ko-an pan jo dovet dovet. On nangne pule ke-on nang kalilo, pu abang si on nangpo. Oh, good morning guys. Video nanglangdun kethek keding lapen kebi kithi don aphanta neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi pini abang ke non car kevek hedi kacharli mi atum lapen hala kacharli mi atum aphan kethan kosonsi joike pen kethan nangji ma lapen hala kacharli atum ta kosonsi joike pen kacharli longji ma kethek dapji ma hedi. Lasi na pini abang ke nangpaklang ponpo, la video kecheng pen kejut nanglang noi. Lapen follow le lang pute nang follow det noi, lason thakthak video nanglitum aphan nangvanpi bompo, nanglitum neli video kelang pen nanglitum asapso kerap dopo, nanglitum joike pen tame la hedi car kevek nangcharlidun longpo. Lasi to pader de pin pen pini abang ke kopima pulote gear kelar hedi, labang si nangthan ponpo gear kelar kosonsi ke joike pen gear kelar nangji ma lapen ke hala kecharli atum aphanta kethan atum ta hedi kosonsi pajoike pen kepathan, kethan nangji ma labang nanglang noi te. Aphrangsi abang ke non gear along vang nang, la gear lo jo. La ketok kadokave chinilo, 1, lapu aber 2, 3, 4, la tokrai dei. Tokrai pen hedi, la anjak ke lapusi ar tok hi 1 pen pu arep na hedi ho. Sitame halaso ketok abang ke mo kaprek alam lo, halaso abang belek a-topic ho vangpo, mo halaso video abang belek selampo. Non gear ke joike abang pulote non la sidha arjap son lote neutral lo. Kacharli mi atum pen nanglang pame noi, la arjap kengding lo mati dei ho. La sidha si karjap lo, la sidha karjap pote neutral lo, neutral doma avema pote punat vung ho. La hedi ho, la anke punat van na jo, punat damjui mati dei ho. Jo da-an vangjui dei ho. Da-an vangjui. La keng adung an vangjui lo. Lapen jo, amethang kengdong-i. Neutral dolo pote punat van sitame, pule pon sitame. Ke lapu athai ote 3 mati dei. Lasi gear kelar kosonsi kelar nangji ma joike pen thanji pu alam abang ke lapulo. 1 nat binoi pupo mati dei. Ke-otji lapu. Lapu po, ho pupo noi pupo mati. Laso apot pupo pu. Ili ke abang chinitang atum abang ke joipik jo pupo mati dei. Anke mo aphi jongsi 1 to. Thik ase, first pen 1 pondetlo, mo aphi jongsi 2 van noi pote hedi vung krekpo, vung thuthorpo, la ke jo punat 4 vangjuipo. Lapu 1 pon noi pupo mati dei, 1. Nangthan pon pamepo, 2 van noi pupo vung thorpo mati. Anke lapu 1 dokok apot vung thor, vung thorpo. Vung thor pote 4 vangjuipo. Anke mo pini po 4 pinak lo, anke direct 1 pon noi pote doi thuthor, angsong lo bon pupo doi so. Lason pinak ti. Amatsi kethan pat nai abang ke lapulo, ba kacharli nai atum abang ke lapulo, 1 jongsi pini pute la nangleri hedi ho, lapu le on de ho. Lapu asai si le nangleri binoi, lapu le doi noi. Angsong doi noi ke. Ako 2 le pini putame lapu vungri noi. Amut alam lapu nangri abang lapu le binoi. Anke jo neutral lo, 2 vangpo anke. Jo. 2. Anke jongsi 3. 3 si biji pulote jat ta nangnelo. Amut alam punat abang he nangleri lapu le doi noi. La methang neutral vangjuilo, 3 dampo. 4 vanji pote lapunat abang ke, lapu abang le nangdoi noi, 4. Ke mo ako neutral bi pote, lapu pen le doi noi, jo, aram piklo. Anke ako 1 bithuji pulote nangleri abang kaita lapu le pine no ho, lapu le doi noi. 2 pulote lapulo. Jo. Anke mo ako neutral biji pute lapu. Lapen ako back gear bi pute nangleri pu le binoi. Jo. Mo 5 gear kedo atum ta do mati dei. Hala non alom ke 5 gear, 6 gear ta do mati dei. 5 gear biji pute lapu abang si vanthu nangji hedi ho. Non la R kevanji along back gear vanji son thotsi lapu seng doi nangji. Anke lapusi pu abang si vanji pulote pu le nangleri binoi. Alam abang ke lapulo. Nang pusi vanji pulote nangleri pu le binoi, pu ho pusi ponji pute pu le binoi. Pu on nangne, pu le ke-on nangji kalilo, pu abang si on nangpo. Lapu noi, doi noi, angsong doi noi. Anke mo 2 le vanji seta nangleri pu le binoi, alam abang ke neutral ke angbong si dokok jo. Lasi 2. Lalo. Ke 3 pen 4 ke joi-o mati dei, angbong si ene ta la sidha si arjap bi. Ke jo. Anke 3, neutral, 4. Alam abang ke lon gear hedi. Gear kelar kethektang namda, inut banghini atum do ekdom direct kenane non three mati di, ke clutch sak po direct four. Four ke vangjuilo jo, dam un-elo, la-an four lo. Ke three, jo three. La damjuilo. Sitame hedi, lason le kelar nangji kali, la ekbar neutral la sapso apor pa enoi. Lapen jo four, lapen 3.3 pute three, lapen two point te pu vanoi. Alam abangke ne pudam abangke la neutral along alomso padotha. A second, 1 second, 2 second al padotha. Itum pachat vong pusitame hedi en clutch sak lote automatic amethang dam mati. Ba arleng karlu sita 1 second ajoine ke thang na kali. Lasi two gear dolo. Ladak neutral lo. Jo, angsong parlu noi. Lalote gear tame non puta laso gari nanglitum ta chinipo. Ko-an ne aban agari ta hedi ho. Non ta gear arjap sor lang, arjap jo kengding lang. Bang mane ta gari pu klolak, holi klolak ji mati di, lake non puta jo. Mesen lang. Lalo. Kasolai ha kecheng pen mesen pulote la mo aphi ta lasting ponlo laso gari ningkan ko-an ne nanglitum agari kelang pen chinipo. Ko-an ne sitame non aphi hola non aphi nangklang atum nanglitum theklong, a gear ingduk o puma hedi. Bolero ta do lapen belek belek agari amen pu-et teng nelo, lapu klo palak palugi ho, mo aphi ding ke mo nang kosong den ma ekdom kapchepharai nangji lapu. Gear kelar nangji ta hijuk, hijuk, hijuk si pu. Pu, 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 pu. Ya, pan nanglang hola atum abangke jo. Non la ko-an ne aban atum agari abangsi, ko-an ne pan jo, dovet, dovet. Thanglo ba. Jadi, kengdong, konat ma, jo. Back gear, jo. Kejoi soli. Jo, jo, back gear. Jat tang ne jo, jo. Lasi gear kelar ta chini nangji, lapen kethektang nam tame lason direct direct pon thor thor pute hedi gear ta lasting telo, lapen pene hedi mo aphi ta ekdom loose lappo, klolakpo, lapen ako kacharli medium tame ba mo neli kethan ateng lapu pen pulote nanglitum manghu thai avelo. Mane non ko-an gear tong kedo ne pu abang chini lappo pu doi te doi e set lote. Angsong dong ne one gear lapu pen abahira kedamdelo ne ta dam un-elo. Lalo. Ke two tame lapu. Mo nanglitum thekdet aphi abangke lapu ta chok. Kethektang nangke bang ning hang linglo. Athe chechinidetlo mati pusi one doi, pusi two doi pu abangke di. Kethektang atum hang kalilo. Sitame la kethekthepin atum ke lapu le ot noi nanglitum thekdap prangpo. Ba chini manghu athai avelo. Jo. Lapu le the di ho. Lalo. Non nangpaklanglo. La four gear one pute lapulo. Lapu na pensi one nangpo. Three pute pu na pen doi nangpo. Lapen one pute pu na si mu pen thanlo ang doi nangpo. Two pute me pu pensi on nangpo. Lapen ako doi noi neutral. Back gear B pute nangliri pu le B na ho. Pu ho, pu jo. Chok di. Pini a video ke. Lasi na nanglitum la neli nangthan pen asapso akerap long thai pusi neli video selamlo. Lapen nanglitum jongsi video kelang ning sam pulote like ta nangpidun noi lapen ako kachinine atum inut banghini do tahai charli ning hang lapu la nanglangdun pen hedi. Lasi nanglitum pene dano share ik dano mo inut banghini atum theklongle atum tame thekpon longpo nangcharlidun longpo. De pini a video ke abangke pading-elo, pansing tan kokpo. Kardom, kave anta dome thangme, kardom. Bye bye.